Ҫамрӑксене киревсӗр пулӑмран сыхлас тесе тӗрӗслев органӗсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче ятарлӑ ушкӑн Шупашкарти кану вырӑнӗсене тишкерчӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук мар. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те асӑрхарӗ. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗ, наркологи инспекторӗ, волонтерсем тата Сывӑ наци юхӑм хастарӗсем Шупашкарти кӳлемӗш таврашӗнчи аттракционсене тӗрӗслерӗҫ. Акӑ кунти вӑйӑ палаткисенче шкул ачисем лараҫҫӗ. Ҫӗнтерекенсем алкоголь продукцине те ирӗккӗн выляса илме пултарнине куратпӑр. Ҫак шӗвеке кунта хӑҫан илсе килни те паллӑ мар. Хӗвел ҫинче темиҫе сехет ларса унпа мӗн пулнине те ӗнтӗ кашни ӑнланмалла, терӗ Сывӑ наци организацийӗн председателӗ Кирилл Лукин. Тӗрӗслевҫӗсем 16 ҫулти ачана вӗртсе хӑпартнӑ хӑмпӑ персе шампански выляса илме пултаракан ҫӗре ячӗҫ. Хамӑр та ун хыҫҫӑнах кайрӑмӑр. Унран миҫе ҫултине ыйтмасӑрах выляма ирӗк пачӗҫ. Паянхи рейд вӑхӑтӗнче сыв наци пуҫарӑвне хапӑл тунипе ачасем шар персе вылякан вырӑнта 18 тултарман ачасем шампански выляса илнине куртӑмӑр. Ҫак алкоголе хӑҫан кӑларнине никам та пӗлмест. Лицензи ҫук. Ҫак аттракциона тӗрӗсленӗ вӑхӑтра ӗҫлекенсен ку продукцие выляттарма ирӗк паракан документ ҫуккине асӑрхарӗҫ. Йӗрке хуралҫисене пӗлтерсе акт ҫырчӗҫ. Вылямалли аттракциона самантрах салатса илсе кайрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин.